Hasteddu. At buscau una siringa e at puntu su cumpanzu de iscola. Custa faina est sutzessa in s'iscola materna in via Corona. At colliu una siringa dae terra in sa 'orte 'e iscola e at puntu unu cumpanzu. Est sutzessu in s'iscola materna in via Corona in Casteddu, in sos tretos de Pirri. Su pitzinnu, chi est istètiu puntu, l'ant bisitau in s'ispidale, depet àere galu carchi bisita pro carchi atzertamentu. Custa faina est sutzessa a pustis de àere prasu. Sos pitzinnos furint zocande in foras, in sa 'orte, sighios dae sas mastras. Totu su logu che l'abiant cumpudau su manzanu, puite cada tantu che ghetan arga dae 'oras, ampullas e a bortas bintzas siringas. Su dirigente de s'iscola, Pascale Puxeddu at nau a sos de s'Ansa, Apo denuntziau cantu sutzessu a sos carabineris. Est istètia un'atura mala, depen intervènnere totus. S'iscola est achende meda, ma a bortas non che li achet in totu sas cosas. Pascale Puxeddu at abisau sa Comuna e totu sas istitutziones, sinzalande totu su chi sutzedit in foras de s'istitutu. Cando finint sa zorronada, at contau su dirigente, in su caminu e medas bortas in sa 'orte de iscola acatan arga e nemos la collit. A de note su logu no est istiu dae nemos. Su dirigente abiat bintzas pediu de àere cumpudare menzus s'iscola e de lis àere s'intrada dae un'àteru tretu pro lis garantire sa seguresa a sos pitzinnos.